xav tag li. Tej no cov me nyuam ua si xwb na. Puas sab thiab? Puas sab thiab? Kuv dua los tag os. Rau qhov kuv yaum tas cov av ntawd na, koj twb tsis nrog kuv yaum na. Yaum tas lub qhov av na, kuv dua los tag. Koj pw sawv lig kuv pw ntxov ne, kuv sawv ntxov ne ces kuv kuj yuav txhob ua kom teb tib pem no, kuv twb ua pem txwj ua txwj ntawm koj tod xwb. Ok. Ok, yuav tau muab cov pob zeb no tswm kom ceev ceev rau hauv no. Yog thaum tswm ceev no ces muab cov ib co xub ib co tso rau, ces tau muab cov xub zeb no tswm ib lwm kom ceev ceev rau thiab, ces mam pua cov pob zeb rau. Thaum yog yus tswm cov pob zeb thiab cov xub zeb no ceev tag rau lawm, ces yus no pua cov pob zeb cov thaij rau no los nws tsis ntxeev thiab nws tsis hmo nws tsis sau lawm na.